70 ҫулти ватӑсем виҫҫӗмӗш ҫул лифт ӗҫлеменнипе асапланаҫҫӗ. Ҫӳлти хутсенчен ҫуран анса хӑпарайманнипе хваттерсенче тӗрмери пек ларатпӑр теҫҫӗ. Ҫапла пирӗн пата Шупашкарти Павлов Мичман урамӗнчи 34-мӗш ҫуртра пурӑнакансем пулӑшу ыйтса килчӗҫ. Нумай пулмасть ҫак ҫуртри мӗнпур лифта ҫӗннисемпе улӑштарнӑ. Малтанхисем юхӑннӑран хӑрушсӑрлӑх йӗркисене тивӗҫтермен. Халӗ вара савӑнса тинех темелле чухне ҫуртра пурӑнакансем каллех канӑҫ ҫухатнӑ. Ҫӗнӗ лифтсене темиҫе эрне каяллах вырнаҫтарнӑ пулин те паян кун та хута яман. Пирӗн иккӗмӗш подъездра лифт 15-мӗш ҫултанпа ӗҫлемест ҫунса кайнӑ хыҫҫӑн. Халь лартнӑ хыҫҫӑн та уже ӗҫлемест. Эпӗ тӑххӑрмӗш этажра пурӑнатӑп. Мана питӗ йывӑр. 78-та эпӗ. Ҫамрӑк хӗрарӑмсем коляскӑпа ҫӳреҫҫӗ. Кунта пӗр хӗрарӑм анчах мар, иккӗ-виҫҫӗ. Веҫ коляскӑпа анса хӑпарма йывӑр. Лифтсем ӗҫлеменнипе ватӑсем лавккана та тухаймастпӑр теҫҫӗ. Нумай пулмасть пӗр ҫын хваттерне ҫитеймесӗр картлашка ҫинчех аптраса ӳкнӗ. Инкек тавраш кӑна ан тухтӑрччӗ теҫҫӗ вӗсем. Эпир вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче уйра сухапуҫ туртнӑ алпа иккӗн ик енчен варринче пӗри. Халь эпир лифтшӑн ураран ӳксе асапланса пурӑнатпӑр. Куҫсем хуралса килеҫҫӗ кашни этажра. Разве эпир шутланӑ ҫавӑн пек асапланасса? Ҫурта «Сфера» компани пӑхса тӑрать. Унтан пӗлтернӗ тӑрӑх, лифтсене республикӑн тӗп юсав фончӗн саккасӗпе Мускаври Мосрегионлифт пӗрлешӳ улӑштарнӑ. 18 апрельте пулчӗ комисси, эпир ҫӳрерӗмӗр, тӗрӗслерӗмӗр, ҫитменлӗхсене вӗсене кӑтартрӑмӑр, кӑштах мӗн тумаллисене. Вӗсем пире халь хальте документсемпе илсе паман, что туса пӗтернӗ япала тесе. Пирӗн лифа сдавать тума Ростехнадзора документсем илсе кайса памалла. Ҫурта пӑхса тӑракан компанире ӗҫлекенсем Мосрегионлифт пӗрлешӗве пӗрре мар васкатнине калаҫҫӗ. Пирӗн умрах организаци ертӳҫипе тепӗр хут телефонпа ҫыхӑнчӗҫ. Подрядчик кирлӗ документсене управляющи компание икӗ кунра килсе пама шантарчӗ. Вӗсем пире илсе килсе парсан эпир Ростехнадзора кайса паратпӑр, унтан вара пӗр ик эрне иртсе каять, наверное, лифтсене яма. Пурте йӗркеллӗ пулсан ик эрнерен все, лифтсене яма пултаратпӑр. Сфера компанире тӑрӑшакансем халӗ лифтпа ҫыхӑннӑ документсене хӑвӑртрах алла илсе ӗҫе вырӑнтан хускатма ӗмӗтленеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.